Alors, عسلامة. Alors, اليوم comme promis باش نحكيو على ال projet professionnel، l'importance du projet professionnel، كيما وعدتكم المرة الأخرى وكيما قلت لكم اللي en fait dans les premières vidéos on avait parlé de collecte d'informations et l'importance de la collecte d'informations. Vous allez vers l'information. On avait parlé aussi du plan A, du plan B. Ne restez pas dans les stéréotypes, c'est-à-dire que مثلا معناتها tout ce qui est idée reçue, évitez-les، خاطر نذكروا قلت لكم راهو chaque personne est un cas unique، معناتها est une expérience particulière, donc on peut pas généraliser, chaque cas est un cas. كيف كيف quand on avait parlé du plan A ou du plan B, tout ça، كأن المرة الأخرى حكيت على en fait le choix de votre orientation, il doit répondre à vos attentes, il doit répondre à un métier futur qui vous ressemble. Alors, علاش هذايا كله؟ علاش c'est important? Parce qu'en fait كي انت من الاول تعرف روحك وين ماشي، donc ça te facilite la vie, ça te facilite les prises de décision par la suite, ça te facilite les choix futurs et c'est important معناتها de visualiser et de se projeter, je ne dirais pas dans 5 ans, mais de se projeter au moins معناتها au bout de la licence, c'est-à-dire au bout des 3 ans. Bon, je dis pas que c'est évident et on doit le faire. Non, parce que برشا يعني فما beaucoup d'étudiants qui sont jeunes, qui n'ont que 18 ans. Jusque-là, احنا n'oublions pas que en fait, معناتها on a presque guidé tout le monde. معناتها à la limite, لل bac, معناتها c'est pas vraiment un choix معناتها. Et تبع les parcours اللي موجودين، les spécialités الموجودين. ومن بعد à la limite tu aurais choisi la spécialité اللي انت حبيت عليها في ال bac, mais sans plus. Mais c'est maintenant que tu dois prendre des décisions personnelles par rapport à toi et qui ne t'engage que toi. علاش هذاك الكل؟ معناتها راني نقول لكم il faut pas que vous soyez influencés. C'est vrai que tous les معناتها toute personne ressource peut vous aider pour prendre la bonne décision, mais elle n'en est pas responsable. معناتها c'est vous qui êtes responsable de vos choix. Alors je reviens par rapport au projet professionnel. C'est important parce que زيد نقول هو c'est pas très grave كان ما عندكش une vision d'ici 3 ans ولا d'ici ولا plus tard par rapport au master. Mais au moins عندك ce qu'on appelle une ébauche، معناتها عندك un petit brouillon، عندك une petite idée، عندك à peu près، عندك ما نعرفش انا تحب عندك un modèle, je sais pas انا عندك un de tes parents تحب تطلع كيف ولا ton frère aîné ولا ta sœur aînée ولا je sais pas ولا quelqu'un اللي ولا عبد معناتها اللي انت يظهر لك ال cursus نتاعو معناتها يعجبك هكايا، et donc probablement تقول tu te dis pourquoi pas معناتها نعمل كيفه ولا pourquoi pas نبدا معناتها نتصور روحي كيما الانسان هذاك. Donc pour ça, qu'est-ce qu'il faut que je fasse? Donc تبدا تخمم، هذاك نحكيو عليه ال collecte d'informations et aller demander l'information, etc. Mais aussi c'est important de كي قلنا احنا معناتها تختار ال plan A وتختار كان ما ثماش ال plan A ثم ال plan B. C'est aussi une manière de se tracer un parcours professionnel qui va constituer un peu les balises de votre parcours، معناتها qui va constituer un peu ce qu'on appelle معناتها les indicateurs de votre parcours. كيف اللي عندك انت ماشي في طريق وعندك انت فنار شادد الفنار هذاك والفنار يضوي عليك، معناتها كي واحد ماشي بلاش هاك الفنار هذاك ما باش تبدا الدنيا ظلام، يعرفش وين ماشي، ماشي dans l'absolu هكاكا، وين هازين وساقيه ماشي وكهو. Donc en fait, voyez la différence entre quelqu'un اللي يهز الفنار، اللي هو الفنار يضوي عليه من توا حتى يوري فيه في الثنية ويخمم عليك الفنار كيفاش باش يشعلوا ومنين باش ياخذوا وكيفاش et cetera، والا واحد ماشي بلاش فنار في ظلام ماشي comme ça, il avance mais il sait pas exactement quel est son objectif. D'où l'importance de l'objectif. L'importance de l'objectif dans le sens où c'est important de savoir que plus vous allez planifier votre objectif et plus vous êtes sûr. on va dire entre guillemets, hein, sûr que vous allez réussir. علاش نقول entre guillemets؟ Parce qu'en fait هو rien n'est sûr. معناتها حتى كي نحكي على ال parcours professionnel نتاعك ولازمك تعرف وين ماشي، معناتها راهو c'est toujours flexible par rapport à l'environnement actuel, par rapport à les choses, elles peuvent changer, les métiers, ils peuvent changer، انت بيدك فكرتك elle peut changer. مش كيما عمرك 18 ans، مش كيما من بعد عندك la maturité, tu as 21 ans et donc entre temps عرفت برشا عباد، عرفت صحابك في ال faculté، شفت les enseignants، حكيت مع les enseignants نتاعك، عندك صحابك اللي اكبر منك في ال faculté, donc يوجهوك شويه، donc tout ça, عملت des stages, donc tout ça, toute cette dynamique اللي باش تصير لك توا بعد ال bac au niveau de la fac, c'est une dynamique qui ne peut être que positive et qui ne peut que te construire, معناتها construire ta personnalité et mûrir en toi l'idée du projet professionnel اللي دخلت بيه ولا اللي ما دخلتش بيه واللي باش تبنيه توا. Donc en fait حتى وكان ما عندكش توا projet professionnel، ما عندكش رؤيه واضحه de شنو تحب تعمل، حط quelque part dans votre inconscient اللي هو c'est important de l'avoir. على خاطر en fait, moi je ne dis pas que sans objectif on ne réussit pas, non, mais en fait quand on planifie un objectif, c'est beaucoup mieux que lorsqu'on le planifie pas, parce que quand on planifie un objectif, ça te facilite la vie. معناتها تسهل لك ياسر ياسر الحكايه، تعرف روحك وين ماشي، تعرف كل شيء قريت له حسابه، يقعد لك هكل on va dire يقعد لك هكل les aléas، معناتها نتاع les choses اللي que tu ne peux pas maîtriser, qui changent, etc. ورايك انت بيدو، كيما قلنا، معناتها رايك بيدو هو اللي يتبدل زاد كيف كيف، on tient compte de ça. خاطر زاد ثم شكون يقول لك لا، انا قررت باش نعمل لك الحكايه هذيك ملي عمري 18 ولا 19 ans، لا ما نجم نعملها كان هي، non, point, point barre. Ça, c'est mauvais aussi. Donc il faut avoir une certaine souplesse avec soi, avec soi-même معناتها نقصد، et avoir cette flexibilité dans sa réflexion. معناتها je ne dis pas que le fait d'avoir un projet professionnel, ça va vous limiter ou ça va vous ligoter, non, pas du tout, mais il faut avoir un projet professionnel pour que ça vous guide un peu et ça vous facilite la vie et la prise de décision ultérieure. Bon, quand je dis il faut, راهو c'est pas dramatique si vous l'avez pas aujourd'hui, hein. معناتها انت كي تجي تعمل fiche d'orientation من الجمعه الجايه، كي تبدا ما عندكش هاي الرؤيه الواضحه اللي انا قاعده نحكي عليها توا، c'est pas dramatique معناتها، mais خاطر en fait هال projet هذا ينجم يجيك déclic وتلقاه عام جاي par exemple، ولا تلقاها dans 2 ans، ولا تلقاه au bout de la licence, parce qu'on n'a pas tous la même maturité. Donc, mais ce que j'ai envie que vous reteniez de cette vidéo, c'est que c'est important que vous vous projetiez dans ce projet-là, معناتها dans une vision professionnelle ultérieure اللي هي probablement ما تجيش توا، mais هي توا حتى وكان ما جاتش توا، حطوها quelque part وخموا فيها، parce que كي تخمم فيها déjà معناتها c'est la preuve que vous avez commencé à prendre votre vie en main et votre responsabilité en main. Parce que jusque-là, c'est vrai que la plupart des jeunes aujourd'hui, des jeunes, des bacheliers, معناتها la plupart, معناتها ils n'ont pas eu de décision, معناتها vous n'avez pas eu de décision, on va dire, de grandes décisions à prendre. C'est maintenant que vous allez prendre votre décision, que vous allez assumer vos choix, même si c'est des choix qui sont erronés, ولا تغلطوا من الأول، c'est pas du tout grave. معناتها au contraire نتعلموا ديما بغلاتنا و mais juste معناتها n'oubliez pas de fixer cet objectif, de fixer cette حتى كان un petit pas أو حتى كان un petit objectif qui n'a pas d'importance كبيرة ياسر, mais au moins cet objectif-là يهزك un objectif beaucoup plus important et de plus en plus important en fait, jusqu'à ce qu'il puisse vous projeter 3, 4, 5 ans dans le futur. Allez, ciao ciao.